kami ginting mergana rikut ras anak bro karo mergana anak bro kembar mergana karena cakapkan peradatan tertib acar basuara si pepagi maka cendar kami ku tengah-tengah jabudu ngangkat kampil pemukaranan ikuti kuras kahamatan man bandu maka kampilin dari sada silakan kami man bandu kam kalibu kami karo mergana isi isapna ban kami pitu kai maka bagian anak bro kami tendu bas kam kari tading dua kam karo mergana dikurasi perdemui dua mah bege perninincikan dua empat perkempunah kari telu kari peseng dua manpong kami kali bebundu singa lo perkebun maka kampilnya sada silakan kami man bandu maka meriahlah ukur do ngalokan sa karena kampil pemukaranannya dari kura isa pena dudukan karena isa pentara kampilena dudukan kena iya eda ngosuh kampil ko tengah-tengah jabu di kura isa pena isap-isap kam je kena kalibu kami rasman beloje turang kumami kami na kami pakseda mang Muhammad Ridho lakan imergani rumah sekolah apa itu oh nya Bapak Nande sada kata ginting Muhammad Ridho ginting bere-bere si tepu wala litan na dia aku si babu gue dan aku baca lanjut aja pengulu Bapak Nande sada kata ginting batu sembah hari ini ya ngolin jelmana ngolin Nande Bapak Rusli Ginting lau pengarapan hari ini ya Simumpus Sulistio Sigit Pramono Setepu lanjut aja pengulu kamu bacakan saja situna labo aku enda kepala lorong langnya si perlimakan si pejabukan sadahlan ginting lina berus tepu rumah sekolah ngalo-ngalo tamunya si pernemkan sini nangrana Robinson Ginting ingan nana mau buaya hari ini ya perpitukan senina ku baga tutup tu Edi Ginting Cinta Raja ya enggo anak berutua sedap PA inganna batu sembah hari ini ya pengulu anak berusing rana kenca menam Maliala tuhukan setepu simpang pante goreng daya anak beru menteri adek ginting lau pengarapan endam gamet arah simpo gamet arah si serah gelarna Dinda Ayu berusi tepu bre pinam iya bah pelaminan iya si mupus
Bapana almarhum Sutrisno Stepu. Nandena Dewi Brupinem. Singkelengisa masuk kembaran Liang Pancuring. Bapak Nande Dane Stepu rasken Kurnia Stepu Kutana Kuala Gemoh rasken Kuala Unggas. Enggak. Nande Bapa terima si Tepu Kutana Kuala Unggas. Senina ngerana Tanden Sinulingga Kutana Kuala Gemoh. Enggak. Ya. Anak berutua Jenny Kembaran Kutana Kuala Gemoh. Enggak. Anak beru Singrana Kenca Setia Kelia Kutana Kuala Unggas. Ya. Anak beru Menteri Marbun Sinulaki Kutana rumah sekolah. Enggak. Pengulu Kurnia Guru Kinayan Leang Pancuring Situna enda nak nangenda aku Bapak Tuana bujur apa ikani kamdu siman. Gue bantu salih kan pergi bu.
iluku ku tatap kina labo kepikam je wisi ku tadingkeun mantap tatapan apa siluh lindungi ku wekeun bahagia pesuku sangat kegulute menjuah-juah kam krina ku tadingkeun aku siluh lindungi ku wekeun bibi bengkila ya melenget ibas mulia nanam kam jelakan tempat terakan kam lawase kepik maka terkejar ukur ku babar sikala tinggihan apa sapa ingin bibi mengkilat siku belaskan suwi siapa ingin bapa nandengku siku turikan ajar-ajari aku ninar semegah biar kelaku ngerana salah ulah teridah mama tepuk ada irubah belum pas kalau belum kelang-kelang tenanginku bagai menindu pas aku terang-serang dage ancari aku akan dage aku ngukum krina gandeng-gandeng mambur iluku ku tatap krina labo kepekam je wisi ku tadingkeun tatap-tatapan apa siluh lindungi ku wekeun bapa nande ya pesuku sangat gergute menjuah-juah kam krina ku tadingkeun apa siluh lindungi ku wekeun bibi bengkilah ya melenget ibas melia ulah kam sakit
ulanai rusur merawa, ulanai kam rusur berjuk adi merawa, rusur pedas metua, adina rusur kam berjuk banci ayo ringu, tawat siramin kena ku tatap senyumin kena, nambah kuakap manisna, nambah kuakap gantengna, labo manukureun sila kedungeun, rana turah pinaki arah kamati ruku, kune sakit kena aku kangisi baba beratna, sapelah bogegel lit ngerusur jadi sinanggeun, labo manukureun wari kedun ras warisi pepagi, gerina labo banci bagi ukur ta ati ta jadi. Engkau puas nade nangis aku nimai, go mekateksa aku terarah nandani kena, wari tande bulana sekuta guna, janji duli tempat rusuk siman alangke, ukur dungi lalang siku ukuri, ukurku lagebe pernah hitang kerindu, bagenda kepeturan engkau jadina, ateku ngenandu be bermain kendu, lanai lanai nande nangis, lanai kelupakan aku kenangan tandu be, sangat kita duana berdiri ibantur pola si malam jadi nostalgia,
berjanji beturan kita duana dalam sinabung si meganja jadi saksina lanai kelaku ngasuh nahan tusukku di keteme berbahan kenaturan gong obah janji diko ku sayangi kejamna kam sayang penggayang-gayandu aku terbuang ukur ndungilala si kukuri ukur ndungila kepe pernah hitam kelindu agenda kepeturan enggo jadina adekku ngenandu be bermain kendu lanai lanai nandai nangis lanai terlupakan aku kenangan tandu be jadi nostalgia berjanji indu beturan kita duana dalam sinabung si meganjang jadi saksina lanai kelaku ngasuh nahan pusuku si keteme berbahan kenaturan gong obah janji diko ku sayangi kejamna kan sayang penggayang-gayandu aku terbuang ya wujud
sayangi ulawin pepagi ulas sambari temandu ngerana endar aku denanginku darami kena ku sayangi ulamin berbagi ulas sambari teman gelundung sadakal gajaku pindo nandangi kira denanginku wekan dulamin ranan mama barandu makanan malam pusuku endal aku oturan sekali nari lagi ya ku sayangi ulamin pepagi ulas sambari temandu ngerana alui aku oturan sekali nari lagi ya ku sayangi ulamin pepagi ulas sambari temandu ngerana sadakal gajaku pindo nandangi kena pretiganku wekan dular min ranan mama berendu kerana malam pusuku endar aku nanginku darami kena bersayang ulamin pepagi ulas sambari teman gelundung ya bujur.
Iya, suaka persen begesa kedangdutan dan buru kami. Pengadikan pada kami lapupang. Saja ngenca, manbadur sujabatan, atur karena kedangdu. Ija kalian dilandak dengan tendu, pindodu man kami anak brodo. Iya, man badu kam kali bubu kami, go baca kam kundul ku abang du.